kecewa. Pada suatu hari, ada dua orang sahabat yang mempunyai kesamaan. Dua orang itu bernama Raja dan Ratu. Mereka berdua mempunyai hobi yang sama, yaitu bersepeda. Setiap sore, mereka bermain sepeda di sekitaran taman. Pada suatu ketika, Raja tidak melihat Ratu. Padahal sebelumnya Raja dan Ratu sudah membuat janji untuk bertemu di taman itu. Raja kebingungan, dan akhirnya dia memutuskan untuk ke rumah Ratu. Sesampainya di rumah Ratu, ia mendapati rumah Ratu sepi dan kosong. Lalu ada seseorang yang menghampiri Raja dan mengatakan bahwa Ratu dan keluarganya sudah pindah sejak kemarin malam. Raja merasa kehilangan dan kecewa kepada Ratu karena Ratu tidak memberi